Mienh muoz doic mbuo lomh nzoih longx. Ih hnoi yie taux naaiv Naamh Ging nyei heuc Nyouz Sou Saan orqc, mbuo mienh waac gorngv ngongh nqorngv gemh. Naaiv yie dorh mienh muoz mangc gaax naaiv norm deic-bung orqc. Mienh muoz doic mbuo lomh nzoih baengh orn oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx mingh nziaauc Zong Guoqv deic-bung orqc. Ih hnoi naaiv dorc jouh ninh dorh mbuo mingh nziaauc Naamh Ging oc. Mbuo mingh nziaauc Naamh Ging Zong Guoqv deic-bung. Mingh gaax ndongc haaix nyei muonh gan jienv dorc jouh mingh oc. Taux ciex ndaix corng daaih loh, mangc gaax. Wuov ih zanc mangc mbuo wuov ciex ndaix corng oc wuov. Yie wuov zuov nyei oc. Mienh muoz aac, yie taux naaiv ciex ndaix corng daaih loh. Ni, naaiv se guei liemh nyei ciex ndaix corng orqc. Yie mbuo naaiv gan naaiv bieqc, bieqc daaih. Gan naaiv bieqc. Naaiv nza'hmien naaiv, wuov dauh se weih orqc, wuov i dauh m'sieqv se ninh mbuo zoux 旅遊 nyei, yie mbuo gan ninh mbuo nyei 旅遊團 mingh orqc. Mingh nziaauc. Taux naaiv jangv nyei mbuo, yie mbuo gan naaiv bieqc orqc. Naaiv, mangc gaax naaiv maaih i norm nzaangc ni. Naaiv heuc 入口 orqc, se gan naaiv bieqc. Yie mbuo gan naaiv bieqc. Naaiv gu'nguaaic fiev jienv orqc. Naaiv gu'nguaaic fiev 國內到達, naaiv se 國際港澳台到達, se gorngv gan naaiv. Mienh muoz doic aac, yie bieqc taux ciex ndaix corng daaih loh. Ni, naaiv ciex ndaix orqc. Naaiv norm se yie mbuo guei liemh nyei ciex ndaix orqc. Mangc gaax wuov maaih ziex norm nzaangc fiev jienv orqc. Fiev jienv 桂林航空, mangc gaax buonc mv buonc. Faaux ciex ndaix loh, mienh muoz aac. Orn norm oc. Ninh kengx gengh kengx nyei naaiv bung, kengx gengh kengx nyei wuov bung orqc. Ninh ziouc njiec, maanc maanc njiec aiv daaih loh. Mienh muoz doic mbuo, yie ih zanc taux dorngx heuc 瘦西湖 orqc. Mangc gaax naaiv nzueic maiv, naaiv nor jouh, mv bouc jouh nor faaux 24 kang orqc. Faaux taux ningv ninh maaih 24 norm ndiouh orqc. Laangh gan mbuo gorngv aac. Mangc gaax naaiv, bun mbuo mangc deix naaiv, naaiv norm heuc 瘦西湖, naaiv norm dorngx nzueic orqc. Mienh camv duqv gauh daic, feix taux mienh, zeiz mienh, feix taux zeiz mienh, camv haic. Mienh muoz doic mbuo lomh nzoih longx oc. Ih hnoi yie daux zuqc naaiv nor, yie mbuo Zong Guoqv 江苏省 orqc, Naamh Ging nor dorngx daaih loh. Mienh muoz aac, mangc naaiv Naamh Ging deic-bung orqc. Naamh Ging deic-bung nzueic haic nyei oc. Naaiv hitv yie gan jienv yie daaih mangc orqc, yie mangc gaax. Ziux deix naaiv, ninh mbuo gorngv naaiv dorngx heuc 南京夫子廟, naaiv norm deic-bung orqc. Yie mbuo daaih naaiv nziaauc. Mienh camv haic oc. Mv diuh suong nor, ih zanc mbuo mangc muonz mv diuh suong nor heuc, Janx-Kaeqv waac gorngv heuc 秦淮河 orqc, diuh suong daaih nyei. Naaiv diuh suong ninh maaih nduoh leiz lengh jauv orqc. Gan naaiv ndau, gan naaiv ndau naaiv bung njiec taux ndiev mingh, wuov ndaangc mbuo maaih norm miuc fai mangc gaax. Orqc, mienh nzueic haic nyei oc. Mangc gaax, mienh camv haic oc. Mangc gaax naaiv, naaiv jai ga'hlen nyei naaiv nor, poux orqc mangc gaax. Naaiv yungz wuov yungz ga'naaiv baiv jienv camv nyei maaic oc. Maaic lui-houx nyei orqc. Maaic haaix nyungc naaiv nyungc, maaic ga'naaiv nziaauc nyei, maaic zuqv lui-houx nyei, yungz yungz maaih. Mienh muoz doic aac, yie ih zanc yiem naaiv oc, naaiv heuc 扬州 orqc. Naaiv diuh maaih diuh, yie mbuo Kaeqv waac gorngv 运河, 大运河 orqc. Mangc gaax naaiv diuh suong orqc, se mienh wetv daaih nyei orqc. Mangc gaax naaiv, ga'naaiv Gan naaiv diuh suang naaiv taux Huaix, naaiv ndau heuc Huaix An. Gan naaiv diuh suang yietc zaqc yaac yangh taux naaiv ndau taux 濟寧, naaiv ndau se 聊城 orqc, 德州, 滄州, 天津, faaux naaiv gu'nguaaic taux 北京 oc. Naaiv se 北京 oc. Mv diuh suang ndaauv nyei mborqc. Gan naaiv taux duqv naaiv ngaaic oc. Da'nyeic nzunc mienh muoz doic maaih ziangh hoc daaih nziaaux orqc, zuonx diuh suang gengh nzangv nzauv haic nyei mborqc. Mv diuh suang aqv, se heuc 秦淮河 orqc. Gan naaiv i bung nyei biauv zoux duqv nzueic haic nyei mborqc. Mienh camv haic orqc, fai tov zeiz mienh, fai tov zeiz mienh camv haic naaiv bung suang. Deic-bung nzueic haic oc, mienh muoz aac, korv-fiqv mbuo maiv yiem naaiv orqc. Mangc gaax ninh mbuo yiem naaiv geh nzangv orqc, nzangv daaih loh. Yiem naaiv diuh suang yaac geh nzangv nziaauc oc. Naaiv deic-bung nzueic haic, laangh orqc, ih zanc laangh nyei kuh yiem nyei. 重新修建的，以前只留了墙基啊，这些东西都是后来建的。它可以煲汤用的，煲汤用的。那煲汤，大家想一想，主人他回来了，想煲个汤，那我们当时这个现在的有一句话叫做“开小灶”，开小灶就这么由来的，这就叫开小灶。那中间这个大桌子是干嘛的？他家的佣人在这边。 Maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh nyei biauv orqc, hnangv naaiv mangc gaax. O, gu'nguaaic maaih diuh ndiouh lu haic mbuo. Naaiv ndau se ziouv mienh nyanc hnaangx nyei dorngx dieh orqc. Ziouv mienh nyanc hnaangx nyei dieh. Ih hnoi yie taux naaiv Naamh Ging nyei heuc 牛首山 orqc, mbuo mienh waac gorngv ngongh nqorngv gemh. Naaiv yie dorh mienh muoz mangc gaax naaiv norm deic-bung orqc. Naaiv ndaangc maaih norm wuov hoc, mbuo mienh waac fih nor gorngv, Janx-Kaeqv waac gorngv heuc 寶塔 orqc. Naaiv nor maaih norm nzueic nyei mborqc. Aengx naaiv bung, naaiv bung yaac maaih norm ni. Naaiv nor aengx gauh hlang ni, naaiv nor gauh hlang orqc. Naaiv nor nzueic, naaiv gu'nguaaic. O, janx dorh nyaanh camv nyei daaih, daaih naaiv zoux naaiv nor dorngx orqc. Ni mbuo mangc gaax. Naaiv ndiev mangc njiec ndiev mungv orqc. Naaiv gemh mv hlang, mv baac ninh faaux nyei ziangh hoc maaih tei nyei, maaih wuov dinc tei orqc. Ninh gaax naaiv ndiev faaux orqc. Mangc gaax ndiev mengh nzengc Naamh Ging nyei mungv oc. Mangc gaax ndiev gu nyei dorngx. Mangc duqv buatc nyei fai? Fei zoux, gengh jangx zoux nyei nzueic nyei dorngx. 切勿相信任何个人开展的旅拍、私拍推销、兜售等说辞话术。 Ih zanc yie taux naaiv dorngx heuc 江苏省 orqc, 无锡. Naaiv dorngx naaiv, naaiv dorngx maaih norm mbuo gorngv heuc ndaaih fai orqc. Naaiv jangv haic nyei mborqc, nzueic haic nyei mborqc. Ni naaiv maaih norm ndaaih oc. Mangc gaax, naaiv dorngx orqc, jangv haic mbuo. Naaiv deic-bung nzueic niaa. Mienh muoz aac, korv-fiqv orqc. Mbuo maiv juangc jienv daaih nziaauc. O, nzueic haic oc. Naaiv se yie mbuo nyei doic orqc. Naaiv yie mbuo nyei doic. 心中有佛。 千佛殿。这是千佛殿，大家看千佛殿。Mangc gaax, naaiv norm heuc ndaaih orqc, mangc jangv nyei mbuo. Yie mbuo gan naaiv jiex nzangc. Yie mbuo yaac mingh yietc norm mungv orqc, mingh nziaauc. Mangc gaax naaiv norm ndaaih aac, jangv. 因为它中间隔了一段，隔在太湖的西边，所以叫 西太湖。daaih mingh saengv nyei oc. Naaiv daaih dongh mbuo mangc naaiv, naaiv nor, mbuo gorngv nzaaih fai orqc. Yie dorh mbuo daaih mangc gaax naaiv. Ninh gorngv jangv haic nyei mbuo naaiv nor nzaaih aqv. Mangc gaax. Yie mbuo daaih naaiv nziaauc dangh orqc. Naaiv nor maaih nor laangh dingh. Orqc, ninh heuc, yie mangc buatc nzaangc aqv, yie mangc gu nyei yie buatc naaiv orqc, ninh heuc 王府亭, Janx-Kaeqv waac orqc, gorngv heuc mangc naaiv nor ndaaih nyei laangh dingh. Mangc gaax. Naaiv yietc zungv se yie mbuo nyei doic orqc, yie mbuo daaih nziaauc. Mangc gaax naaiv oc. Naaiv ziex nor nzaangc. O, naaiv nzaangc. 王府亭 orqc, nzueic nyei mbuo. Naaiv se nzaaih. Naaiv nor heuc 台湖 orqc. Nzueic nyei mbuo. Ninh hnoi yie mbuo daaih mangc mv norm forc orqc. Naaiv nor se ninh mbuo domh gaengh. Mangc gaax, taux naaiv domh gaengh daaih loh. Ih zanc yie mbuo daaih naaiv dorngx orqc, naaiv nor heuc 灵山, 灵山 Kaeqv waac orqc. Mbuo mienh waac gorngv 灵山 fai fai nor gorngv mangc gaax naaiv. Naaiv dorngx heuc 灵山 orqc. Naaiv norm forc naaiv nor heuc 灵山, Kaeqv waac gorngv 灵山打火 orqc. Mbuo gorngv 灵山 nyei duqv hlo nyei forc. Naaiv domh gaengh bieqc daaih orqc, naaiv maaih diuh jauv ni. Naaiv maaih gorngv gan gorngv 灵山 orqc. Aengx gan naaiv dauh bieqc gu'nyuoz ni, mangc gu'nyuoz wuov. Domh forc deix gu'nyuoz oc ni. Hlo nyei mbuo. Zinh nor nzaangc orqc, 湖光晚春景琉璃. Nzueic nyei mbuo. 这真好看。 Mienh muoz, naaiv maaih naaiv forc nyei fangx orqc. Ndiev maaih nor faix nyei, jiex mingh nor hlo nyei, ninh zoux yungc. Ndiev maaih nor nor se 8 hmeiv hlang orqc. Gu'nguaaic wuov nor nor se 88 hmeiv hlang. Kaeqv waac gorngv 88米 orqc. Naaiv ndiev nor se 8米. Mangc gaax. Fangx bung. 来，占个位置吧。 65 hmeiv, 65米高，富丽堂皇。 观瞻的佛像通高88米，形态庄严圆满，安详凝重而细致。是活佛慈悲的大象。灵山大佛的建造，圆满了五山五佛的新格局。从宗教、文化、艺术、科技、旅游的众多角度来看，都具有深远意义和重要的价值。 反光，反光，在哪讲？ 办公到了，车位停稳，请勿跳车，请带好您的随身。 Yie mbuo daaih taux naaiv ndau naaiv nor, domh forc jienv ndiev daaih orqc, mangc gaax. Hlo mv hlo? Nzueic haic nyei mbuo. 铜板的厚度在6到8毫米。你看它兜的底，它是一块铜板过来的，它都是表面是铜板啊。这个地方我们大家要想拍个照片啊，可以拍。 Nzuonx loh, yie mbuo bieqc naaiv jaax ciex ndaix cie oc. Naaiv jaax ciex ndaix maiv hlo oc. Ninh bieqc bung zueiz buo lamh mienh oc. Maiv hlo m'jiex ni. Feix daaih haux aic lorqc. Feix duqv aiv haic mbuo, aav dangh nzengc oix zuqc njiec ndau aqv oc, aav dangh njiec ndau aqv. Mangc gaax, ih zanc mangc duqv buatc ndiev ndiangx oc, ndiangx loz-laangh nyei. Mangc gaax, aiv aiv nyei, aav dangh njiec ndau. Njiec ndau aqv, mangc siang di aqv.